Eestis peab avalik sektor võimaldama kasutada riiklikult välja antud eID-d kõigis avalikes e-teenustes. Eesti eID tugineb avatud platvormile ja pakub hulganisti eeliseid. Vähendab ärikulusid, säästab aega kliendi tuvastamisel, võimaldab paperivabasid lepinguid, automatiseeritud ärivooge, konfidentsiaalsete andmete turvalist saatmist ja muid hüvesid. EID võimaldab paperivaba asjaajamist mitte ainult avalikus, vaid ka erasektoris. Paljud suured organisatsioonid nagu pangad, telekommunikatsiooniettevõtted, energiafirmad ja teised kasutavad riikliku EID-d oma e-teenustes ja ka organisatsioonisisestes lahendustes. See annab inimestele vabaduse täita ülesandeid aja- ja ruumipiiranguteta. Eesti riiklikult välja antud eID platvorm on kulutõhus ja töökindel ning tagab isikusamasuse tuvastamise. Seetõttu ei pea e-teenuse pakkuja looma uusi vahendeid isiku tuvastamiseks, vaid saab kasutada riiklikku lahendust. Eesti eID-ga loodud kvalifitseeritud e-algiri on vastavalt eidase määrusele võrdne käsitsi antud algirjaga. Sellist algirja saab kasutada kõigis Euroopa Liidu liikmesriikides ja seda tunnustatakse piiriülestes tehingutes. Kvalifitseeritud elektroonilise algirja andmiseks eID-ga tuleb kasutada isiku ainukontrolli all olevat vahendit, mille sertifikaadid on kvalifitseeritud. Algirjale lisatakse ajatempel ja sertifikaadi kehtivuse tõend. Seetõttu on sellist algirja väga raske võltsida. Eesti eID-ga krüpteerimine ja dekrüpteerimine võimaldab saata konfidentsiaalseid andmeid turvaliselt. Sellist krüpteerimist on soovitav kasutada ainult lühiajalistel eesmärkidel, sest eID-sertifikaadid aeguvad, nagu ka dekrüpteerimise võtmed, mida säilitatakse ID-kaardi kiibil. Krüpteeritud faile saab saata adressaatidele traditsiooniliste kanalite kaudu, nagu e-post ja faili jagamise platvormid, vältides konfidentsiaalsuse ja tervikluse rikkumise riski. Tundlike andmete krüpteerimine ja dekrüpteerimine on tänu riiklikule eID tarkvarale lihtne. Krüpteerimiseks on vaja sisestada dekrüpteerija isikukood, sest ainult nii saab faili saaja PIN ühte kasutades andmed dekrüpteerida. ID-kaarti saab kasutada ka ettevõtte kliendikaardina. ID-kaart kannab isiku identiteeti, mis seostatakse tema kliendiandmetega kliendihaldussüsteemides. Riikliku eID kasutamine nõuab vaid väikest kohandust. Seose kaardi ja kliendi vahele saab tekitada olemasolevas kliendi- või juurdepääsusüsteemis või lugeda andmeid otse ID-kaardilt. Nii pääseb inimene paljude kliendikaartide kaasaskandmisest ning firma säästab raha, loobudes keerukate kaardihaldussüsteemide arendamisest ja kliendikaartide trükkimisest. See omakorda aitab säästa ka keskkonda. Eestis on mitmed jaemüügiketid ja organisatsioonid võtnud kliendikaardina kasutusele riikliku ID-kaardi ning selliseid ettevõtteid tuleb aina juurde. Eesti eID-süsteem põhineb avaliku võtme infrastruktuuril ja kasutab hoolikalt valitud krüptograafilisi meetodeid, mis tuginevad parimatele kogemustele. Privaatvõti on omaniku ainuomanduses. Võti luuakse ja säilitatakse kiibis, mis asub eID vahendil, kiip või SIM-kaardil. Eestis on riiklikult välja antud eID usaldusväärne isikutuvastusmeetod, sest isik tuvastatakse vastavalt isikut tõendavate dokumentide seadusele. See tähendab, et dokumendi väljaandmisel tuleb väljaandval asutusel isik füüsiliselt kindlaks teha. Tehniline lahendus sisaldab seadet, mis on isiku valduses ja tema ainukontrolli all.
Süsteemi turvalisuse ja töökindluse saavutamiseks on kaasatud üldtunnustatud sertifitseerimisasutus. Nii autentimiseks kui digitaalallkirjastamiseks vajalike võtmete sertifikaadid sisaldavad isikute tuvastusandmeid. Kuna sertifitseerimisasutus peab vastama rahvusvahelistele standarditele ja nõuetele, siis auditeeritakse seda regulaarselt. Sertifitseerimisasutuste pakutavad sertifitseerimisteenused on kirjeldatud Euroopa Liidu usaldusnimekirjas ja neid aksepteerivad kõik Euroopa Liidu liikmesriigid, enne kõike avalik sektor. Eesti eID lõppkasutajale suunatud tarkvara ja digiallkirja integreerimise tarkvara on avatud lähtekoodiga lahendused, mis pakuvad läbipaistvust ja avatud platformi kõigile huvitatud osapooltele. Kõik eID kasutamise, rakendamise ja arendamise dokumendid ja juhised on avalikult kättesaadavad. Seetõttu on ettevõtetel ja IT-arendajatel lihtne integreerida riikliku eID komponente toodetesse ja teenustesse ning soovikorral panustada ka tarkvaraarendusse. Avatud lähtekoodiga tarkvara võimaldab kõigile tarkvara loogikaga kurssi viia ja kontrollida, kas paigaldatud tarkvara pärineb samast lähtekoodist. Avatud lähtekoodiga tarkvara annab kõigile huvitatud osapooltele, sealhulgas erasektorile ja teadusasutustele, võimaluse sellest kasu saada ilma registreerimise ja muude piiranguteta. Ehkki lahendused on avatud lähtekoodiga, tehakse regulaarseid turvateste veendumaks, et tarvitusel on parimad meetodid. Seetõttu kindlustab ühtne ja avatud platvorm läbipaistvuse, usalduse ja ühilduvuse. Eesti eID avaliku võtmesertifikaatide kasutus on piiramatu. Avaliku sektori avalikud e-teenused, milles on vajalik isikutuvastus, peavad tunnustama ja rakendama riiklikku eID-d. Ehkki eID-süsteem on loodud kasutamiseks eelkõige riiklikes süsteemides, ei piirdu selle kasutamine vaid avaliku sektoriga. Eestis kasutatav avaliku võtme infrastruktuur võimaldab kõigil pääseda ligi ja kasutada avalike võtmeid ning piiramatult kontrollida sertifikaatide ehtsust ja kehtivust. Üldreeglina on Eesti avaliku sektori teenused elektroonilised. Riigi koosvõime raamistik sätestab, et riikliku eID puhul peavad kasutusel olema parimad võimalikud turvameetodid. EIDase järgi vastabki Eesti eID kõrgeimale turvalisuse tasemele Euroopa Liidus. See staatus annab ligipääsu kõigile avaliku sektori avalikele e-teenustele kõigis Euroopa Liidu riikides. Eesti eID süsteem on turvaline, töökindel ja läbipaistev. Seda arendatakse pidevalt edasi ja kohandatakse keskkonnamuutustega. Kuna Eesti eID on laialdaselt kasutuses, pööratakse riskijuhtimisele eriti suurt tähelepanu, et vältida kuritarvitusi. Üldjoontes võib kuritarvituste tüübid jagada kolmeks. Tehnilised probleemid, kasutaja hooletus ja isikusamasuse küsimus. Tehniliste riskide juhtimiseks on riik võtnud tarvitusele mitmeid meetmeid. Näiteks, regulaarne krüptograafia-alane uurimistöö, mis hindab suundumusi ja annab infot, mille abil vajadusel algoritmide tugevust ümber hinnata. Pidev eID tarkvara arendamine, et see oleks kooskõlas uusimate arengutega, riskid oleksid maandatud ja võimalikud ründevektorid elimineeritud. Avatud riskijuhtimine ning avatud diskussioon kogukonnaga riskide ja ohtude teemal. Koostöö teadusasutuste ja erasektoriga. EID süsteemi läbipaistvuse säilitamine, võimaldades kasutajatel näha oma EID kasutusstatistikat, mis annab võimaluse avastada võimalike kuritarvitusi. Hooletusega seotud riskid on kasutaja enda hallata. Riikliku elektroonilise identiteedi vargus on võimatu ilma ligipääsuta nii inimese PIN-koodidele kui eID vahendile, mis tõttu selline pettus ilma inimese teadmata on praktiliselt olematu.
Lisaks teavitatakse inimesi pidevalt võimalikest probleemidest, mida selline hooletus võib kaasa tuua. Eestis on eID-l riiklik tugi. See tähendab, et riigiasutus teeb inimese isiku kindlaks ametlike infoallikate ja füüsilise tuvastuse põhjal, enne kui ta annab üle ID-kaardi ja eID kasutamiseks vajalikud PIN-koodid. Eesti eID-süsteem on laialdaselt kasutatav ja usaldusväärne. See on töökindel, turvaline ja põhineb parimatel kogemustel. Riikliku eID-d saab kasutada kõigis riigi e-teenustes ja laialdaselt ka erasektoris. Eesti elektrooniline identiteet võimaldab autentimist, elektroonilist allkirjastamist, krüpteerimist ja dekrüpteerimist. Elektroonilise identiteedi vahend ID-kaart võib tõhusalt asendada ka kliendikaarti. Eesti eID-süsteem põhineb avatusel ning selle turvalisuse tagamiseks pööratakse riskijuhtimisele suurt tähelepanu.